tam kupiłem sobie 40 kg ziemniaków z kolegą w mieście. Ładujemy. Ziomek zbiera wydrukował i zbiera na biedne dzieci z ulicy. Powiem wam, że kurczę, ja osobiście dzisiaj do mnie doszło, że tyle podróżuję i tylko w Europie, na kontynencie europejskim przydarzyły mi się nieprzyjemne rzeczy typu Drodzy widzowie, już jest nowa dostawa książki Ludzie Drogi. Koniecznie kupcie swój egzemplarz. Możecie ją znaleźć na Allegro ze smartem 0 zł przesyłka. Czekam na wasze zamówienia. Lub tutaj na YouTubie w zakładce sklep możecie zakupić koszulkę do komunikacji bez znajomości języka i podróżowanie staje się prostsze. O, witam serdecznie w 4. odcinku. Noc przespana, powiedziałbym całkiem dobrze, ale wczoraj poczytałem sobie i przed spaniem zrobiłem sobie masaż rozluźniający twarzy i to widocznie pomogło. Idę na śniadanko, poplanować trochę. Notes, długopis to nieodłączne elementy mojej podróży. Nie licząc plecaka, śpiwora, namiotu i rzecz jasna materaca do spania i poduszki. Poziom speluniarstwa, czyli noclegowni, uważam za bardzo przyzwoity, ponieważ w tej noclegowni spałem tylko ja, byłem tylko ja. A teraz, buenos dias, tutaj pani, moja tutaj szefowa główna. Teraz wam pokażę, co będzie jedzone na śniadanie i dlaczego. Więc tak, najpierw będzie jedzona zupa instant. Dlaczego zupa instant? Bo znalazłem w plecaku, a że wyrzucać nie lubię, no to taka sytuacja. Dlaczego w takim garnku? No bo były tylko talerze plastikowe, więc lipa, wolę w takim niż w plastiku. No i rzecz jasna, herbata jabłkowo-cynamonowa musi wjechać. Szanowni Państwo, zaczynamy dzień, zaczynamy poranek. Kurde, no się rozproszyłem. Wiecie czym? Pokażę wam. Badajcie, jaką ktoś krechę na ręczniku zrobił. Jaka krecha, ty? Wracamy do tematu. Szanowni Państwo, proszę o łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka do kilku znajomych, na przykład SMS-em, na WhatsAppie bądź na Messengerze. To jest zawsze bardzo dobre paliwo, zwłaszcza z rana, dla kierowniczego kanału i sandałów. Co jeszcze chciałbym nadmienić, że jem śniadanie, plecak już spakowany i ruszamy w drogę na południe. Myślę o tym, żeby dojechać dzisiaj do Granady. Granada to jest najstarsze miasto tutaj w Nikarague, kolonialne. Nie wiem, czy się uda, bo to jest 170 km. Drugi problem jest taki, że mam tylko dolary, ale na szczęście tutaj dolarami można płynnie płacić, co jest dość ciekawe. Ale jak zawsze przeliczają zawsze na ich korzyść, nie na twoją korzyść. Więc tak jest z płaceniem dolarem. W każdym razie ogarniamy, jemy i ruszamy. Nie no, hit nad hitami. Patrzcie, jak zaszyłem i się trochę rozjechały te szwy. Ale pyszne, kierowniku. Najlepszy rosół Nikarague. Ciekawe, czy oni, mając tutaj kury i koguty, robią sobie rozsołek. Ciekawe, nie? Wyśmienita. 10 na 15. Jak doprawione. Przyprawami z pizzy wczorajszej. Pan Lodziarz, tego vloga nagrywam w niedzielę. A dzisiaj w niedzielę jest super ekstremalnie słaby ruch. Nawet gdybym chciał przejechać 100 km za, uwaga, obrot na 9 zł, to nie jestem w stanie tego chyba zrobić. Dzięki, Paweł. No nie jestem w stanie chyba tego zrobić, ponieważ po prostu w niedzielę ten transport nie funkcjonuje tak, jakby się chciało bądź oczekiwało. Hola amigo. Tutaj system funeralny. Ogólnie jak nie masz noclegu, to możesz sobie tutaj przyjechać i sobie kimnąć, nie? Proszę zobaczyć, jakie fajne. O. Hola amigo. Zobaczcie. Ja tutaj tak tylko... Mucho bueno. Madera. Madera. Si. Drewno, to. Madera. No, tutaj tak samo, wiecie, elegancko, no. Ostatnia droga. Muchas gracias. Ostatnia droga. Autobusy nie kursują, a biznes funeralny w niedzielę otwarty.
Nie rozumiem. Zastanawiam się też, czy po tej serii filmów nie dostanę... Dawaj, dawaj. Ale romantycznie jadą na motorze. I zastanawiam się, czy po tej serii filmów z Nikaragły nie dostanę wilczego biletu do tego kraju. Niedziela to jest dzień święty, święć odpoczywaj. Buenos dias. Dzień święty odpoczywaj. No i tutaj powiem wam, że w Ameryce Łacińskiej naprawdę oni w tą niedzielę to naprawdę odpoczywają za 10 i tutaj się nic nie dzieje w niedzielę. Pierwsze starcie lokalnego z czarkiem. Kontakt wzrokowy. Cichutko, czego? Czego, Czarinko? Zobaczcie, jaki ziomek biały. Rodzina musiała być z Hiszpanii. Jakim cudem przy tak dużej populacji Hiszpanie byli w stanie tak pomieszać krew? Powiedzcie wy mi, jak to możliwe? My ładujemy na południe, czyli w prawo. Jakiś autobusik pojechał, ale oni tutaj po prostu działają w mgnieniu oka. Tu trzeba normalnie w locie wskakiwać i w locie po prostu tam, nie wiem, no lecieć do tego autobusu. Jakaś paranoja. A ktoś zapyta, kierownik, po ile paliwo w Nikaragua? W Ameryce Centralnej. Już pokazuję, już tłumaczę. Lokalna korporacja UNO, popularna w Salwadorze również i w Salwadorze i w Hondurasie. 4,40 diesel. 4,40 diesel Dynamic Max i super 5 zł za litr. Dużo czy niedużo? Biorąc pod uwagę, że średnio zarabiają około tak 1500–2000 zł, to takie uśredniając. Lokalny supermarket, ale mam 2 mleka czekoladowe i zastanawiam się, wiecie nad czym? Czy jeżeli one leżały, a ziomkowi co, nie za gorąco? Czy jeżeli one leżały w lodówce... O, autobusik na wylotówkę. Kurczę, no niedobrze. Jeżeli one leżały w lodówce, a ja je już przez dobę trzymam w plecaku, to czy dalej one będą dobre? Oto jest pytanie. Wszelkiego rodzaju kasyna, wszystko jest, wiecie, jak najbardziej hej się masz, tutaj działa wszystko. Dlatego to są tak zwane, można powiedzieć, takie raje dla przedsiębiorców, którzy to tworzą. Na pewno nie są to raje dla ludzi lokalnych, bo ludzie lokalni wysypują hajs, biorąc za to emocje i taką potrzebę wygranej, potrzebę ryzyka. No coś za coś, zawsze za coś musisz zapłacić. A przedsiębiorcy na nich robią nieetycznie biznes. Cieszę się, że w Polsce jest to tak uregulowane, jak jest. Ja się z tego bardzo cieszę. Powiem wam, że Toyota tutaj bardzo mocno się na prowadzenie wysuwa. Toyoty, Chevrolety, co tam jeszcze? Bardzo dużo Kia aut. Zobaczcie, ale te samochody, ciekaw jestem, ile taka Helix będzie kosztowała. No obstawiam, że ze 100 000 złotych. Jakieś Nissany się pojawią oczywiście. Wszystko co japońskie, no to wiecie, to trwałe. Japońskie fury naprawdę są trwałe. Bo to widać po ilości tych aut, wiecie, w Ameryce, czy też po prostu centralnej, czy też najzwyczajniej w świecie w Afryce. I tutaj nie ma żadnego przekłamania. Jeżeli ludzie coś kupują, to znaczy, że to jest warte ceny. Subway musi być po amerykańsku. Buty muszą być Buenos dias, buty muszą być wypostowane. U mnie, oj, tutaj złamał sobie Kimanderko. U mnie nie ma czego postować na sandale. Moje sandały syntetyczne. Wczoraj patrzyłem, oglądałem szafki pod telewizor i przypomniała mi się sytuacja z Agata Meble. Słuchajcie, szanowni widzowie, nie kupujemy nic w Agata Meble. Dlaczego? Hania zamówiła dywan, pomyliła wzór, bo były bardzo podobne. Były w paski i były w takie koła. Chcieliśmy w koła, ale Hania zamówiła w paski. No, zdarza się. Dzwoni do tego Agata Meble. Po kilku godzinach się dodzwoniła, po kilku dniach w ogóle odpisali maila.
że w ogóle nie ma możliwości wymiany w salonie. A salonów w Białymstoku tam chyba 1 czy 2, że się nie da. No to dobra, no to odeślemy. Nie da się, nie można wymienić. Słuchajcie, normalnie gula taka, jak nie można wymienić? No i siłą rzeczy faktycznie kupione na firmę dywan, więc na firmę już wymienić nie można. I powiem wam szczerze, że ja tego nie rozumiem, bo ten dywan, słuchajcie, został delikatnie otworzony tylko, sprawdzony wzór i się okazało, że nie ten. Więc ja wam mówię, nie kupujcie Wagata meble, jeżeli chcecie sobie oszczędzić zdrowia psychicznego. Ja już sam nie kupię do końca swoich kierowniczych dni. I dziękuję. I wam też nie polecam. W weekend nikt śmieci nie zbiera. Zobaczcie, lokale pozastawiane workami z ziemią. Po co? Ano po to, że jak walnie deszcz, a chmury deszczowe są, jak widać, to żeby nie zalało. Mądre to, mądre. A deszcze tutaj, jak urwie chmurę, to nie wiadomo gdzie uciekać. Zobaczcie, takich hospedii, tanich noclegów tego jest od groma. Wczoraj w tym moim noclegu, ale tam głośno było do 11 wieczorem. O matko, myślałem, że mi mózg wyskoczy. Czerwono-czarna flaga z napisami FSLN. To jest lewicowa partia, która powstała w latach 60., która to walczyła z dyktaturą Anastazja Samosy. No gość, no to powiem wam, dyktator jakich mało, poczytajcie sobie o nim, bo o nim mało wiadomo na europejskiej, wiecie, arenie, ze względu na to, że no nie mamy jakichś takich relacji gospodarczych mocniejszych, w ogóle nie mamy z Nikaragłą, ale poczytajcie o tym człowieku. No i wiadomo, rewolucyjna partia, która miała zmienić kraj. No i faktycznie pan Ortega zmienia i to bardzo. Pan Daniel, pozdrawiamy panie Danielu. Chińczyków tu nie będzie? Będzie, my friend. Terminal autobusowy. Zaraz pójdę, zbadam sprawę, co tu się ogólnie dzieje, bo już jeszcze 2 km na wylotówkę. Terminal autobusowy. Zaraz musimy znaleźć kogoś kumatego i pozyskać tak zwaną informację. Jesus anti confio. Jezus z nami, Nikaragujczykami. Widzieliście? O kurde. Ty, mordula bogaty jest. Ale jaja. Słuchajcie, to nie są duże pieniądze, bo to po jednym Kordobie. Ale szefowa tutaj ma tych żetonów. Ja cię. Kurde. Można wygrać, ale tu się biletu nie kupuje. A czupa. I co powiecie, że ten czarek by nie wyrwał tego? Nie wyrwał tego worka i by nogi nie urwał? Descaragua. Tutaj trzeba poczekać i może przyjedzie i zabierze. Ale taką czarinę to bez kagańca to ja przepraszam bardzo. Ja bym się bał tutaj na dworcu. W sensie ja się boję. Nie wiem jak wy. Ale na szczęście Andrzej tam z tyłu obserwuje i trzyma rękę na tak zwanym piórze. Powiem wam, że ja tymi autobusami... O, zamknięte. A jakaś tam Molina pojechała. O, może będą do Managua jechać. Zaraz zobaczymy. Dworce podzielone logicznie, bo idą tak, idą jedne na północ, te idą na północ i te, które idą na południe, czyli za kilometr te, które idą na południe. Jak za nie wiadomo co, nie ma dzisiaj żadnych autobusów miejskich, w sensie one jadą, ale jakoś się zatrzymać nie chcą. Ja im macham tako, wiecie, nie tako, tylko tako macham, jak lokalni robią to. Ale to kompletnie moją ręką kierowniczą nie działa. Nie wiem o co chodzi. Jakaś zmowa milczenia? Nawet w małych stoiskach, na małych stoiskach, o matko, co to są za silniki? Na małych stoiskach zapłacicie kartą Visa czy Mastercard bez problemu tutaj. Tylko żeby była jasność, takie rzeczy tylko i wyłącznie w dużych miastach.
Takie rzeczy się nie dzieją na peryferiach, tudzież na wioskach. Despacio, despacito. Pomalej, pomalej, pomalej. Wolniej, wolniej, wolniej. Pomalej, nie ma takiego słowa w języku polskim. Jakoś w moim słowniku się utarło. Ja gdybym jadąc samochodem zobaczył gościa, który idzie z plecakiem w kierunku południowym, ewidentnie na wylotówkę, to ja bym się zatrzymał. Nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach, ale tutaj w Ameryce Łacińskiej czegoś takiego w ogóle nie ma. Nie ma czegoś takiego jak przewidywanie i nie ma czegoś takiego jak analizowanie. Przecież wiadomo, że jadą tymi pick-upami, mogliby podrzucić, ale nie wychodzą tak myślami poza schemat, co jest dziwne. O, terminal. Mówiłem, że autobusem nie będę jechał, zmieniam zdanie, mordeczki. Ładujemy. Zmieniam zdanie ze względu na to, że pogoda jest naprawdę kapryśna, a ten, co nie zmienia zdania, to kisi ogóra. Ale tak mi się nie chce jechać, że wezmę tylko transport. Może nie do samego stolicy, tylko przed stolicą wysiądę, żeby odbić później na Grenadę. No dobra, zobaczymy. Nie ma to jak trzasnąć mural z transportem publicznym między miastami. Ktoś powie, ale słabo. No nie słabo, bo pewnie ci ludzie to kierowcy albo tworzyli infrastrukturę, a bez infrastruktury tutaj transportowej to lipa. Managüe? Matagalpa. ¿Dónde va? Matagalpa. Gdzie jest Matagalpa? Nie mam pojęcia. Like $3.50. Korekto, jesteśmy. Witam. Ja może tu usiądę, żeby widzieć wszystko. O, może tu usiądę za kierowcą, bo to jest najlepsza miejscówka. Jedziemy z moimi kolegami do Managua. O tak o. I siedzę. Koleżka tutaj po angielsku świetnie mówi. Ciekawe dlaczego, zaraz ja go wypytam. Amigo, how do you know English? Because I born in Bluefields, the Caribbean side of Nicaragua. Oh, I have been living in the United States for a couple of years. Okej. Widzicie? That's why I don't speak English very well. I'm really appreciate. Thank Don't you so worry, much. don't worry. Zarąbista sprawa, zobaczcie, no człowiek mówi po angielsku, co jest niespotykane. Mój hiszpański no jeszcze kuleje, sandałuje, ale coraz lepiej. I co? I lecimy do Managua 100 km, może nawet troszkę więcej, a później będziemy się przebijać, zobaczymy, czy zostaniemy w stolicy, czy... O, szefowa mnie tutaj prawie z tego zgasiła torbą. Albo pojedziemy do Granady, no zobaczymy, no. Siedzę na przechodzie, kierownik. Puro mentol. Mayor Duracell que un chicle que un caramelo de menta y no le mancha los dientes ni le produce caries. 5 minutos de chicle y usted no le siente sabor ni gusto. Mastique esa goma insípida, toda dura, le Ja nie biorę. dura. En 3 minutos, nada más, de su amable Mój educación. koleżka tutaj El tłumaczy. día de hoy andamos un grupo de jóvenes identificados. My lecimy. Z kolegą tutaj zacząłem rozmawiać o polityce, ale o polityce się w Nikaragua nie rozmawia. Pamiętacie pierwszy odcinek? Pierwszy odcinek, moi drodzy, na granicy. Mój kolega coś tam sprzedaje. Pásame el bol. Świr. Yo me enamoré con tus bellos ojos. Ay, morena, porque me vuelves loco. Tú te miras más. Ziomek wydrukował i zbiera na biedne dzieci z ulicy. Powiem wam, że kurczę, ja osobiście odmówię mu wsparcia, nie dlatego, że jestem złym człowiekiem, tylko dlatego, że najzwyczajniej w świecie nie jestem w stanie go zweryfikować. To, że jest spoko, dobrze się z nim rozmawia, nie oznacza, że można mu wierzyć w takiej kwestii, bo fajnie wydrukował ulotkę. Żyjemy w świecie, w którym no trzeba mieć oczy szeroko otwarte, no. No ja nie wspieram takich podróży, wiecie, randomowych sytuacji. Nie wiem, co o tym myślicie, bo to też jest ciekawe, jak wy do tego podchodzicie tematu. Gość ma tak gadane, że ludzie wyskakują z tego, z hajsiwa.
Mistrzostwo świata. Przychodzisz do autobusu, masz 50 osób zgromadzonych przy sobie, każdy patrzy ci na ręce, jak nie dasz, to jesteś gorszy, bo nie dałeś. Asertywność słaba tutaj, więc ludzie się też wstydzą, no. Nawet mały pieniądz, bo on mówi, dajcie mi nawet mały pieniądz, który wesprze te dzieci. Mały, mały. No jak ktoś nie daje, no to się wstydzi, no. Ja się nie wstydzę. Niezbyt często się zdarza, że ktoś ma 500, bo 500 to jest 50 zł, to nie jest takie popularne, żeby tak było w obiegu. Stówki są bardziej popularne, te niebieskie i 20. Dobra, zapłacone za transport 11 zł i można żyć. Są też monety. Monety 5, 50 groszy, 50 groszy. I to ile jest? 50. Pełny serwis, pełny serwis. Ziomek prawie mi na kolanie usiadł. Wszystko, jedzenie, picie, wszystko tutaj szef zapewnia. A kierowca zgarnia hajs. Kurde, jaki kocioł. Badajcie. To ser jest. Hay con la chale. ¿Cómo no? Dame una pues. Ya vamos, espérame. Aquí te pago las dos que te debo, mira. I ogień. I zawinięte. ¿Están grabando, Shelly? Dos quesillos, Quesillo. Tego nie grali jeszcze. Yo me enamoré con tus bellos ojos. Ay, morena, porque me vuelves loco. Tú te miras más buena que la foto. Wychodzimy. Gracias, amigo. Oj, oj, oj. Żyje. Backpack. Telefon mi prawie wyskoczył z etui. Kurczę, jakby mi telefon padł, to by było przesrane, powiem wam szczerze. Ze względu na to, że wszystkie sprawy takie formalne załatwiam przez telefon związane z Polską i nie tylko z Polską, ale też mapy, nie mapy, zdjęcia, to by była tragedia totalna. Ładnie poszło. 100 km przejechaliśmy tym autobusem. Teraz czas się wybrać do Masai. Masaja to jest jakieś 30 km stąd. I później do Granady. Tak sobie założyłem i tak będziemy robić. Dlaczego jadę autobusem? Z prostej przyczyny. Dzisiaj jest... Paweł, no bez przesady. Dzisiaj jest niedziela i niestety w niedzielę ogólnie transport jest tak tutaj słaby. Dzień święty święć. W kraju katolickim, w Nikaragui naprawdę święcą ten dzień i to grubo. Dobra, idę szukać ten kolejny autobusik, bo to też nie jest tak, że w niedzielę ich jest na pęczki, tylko często ich też brakuje. Więc trzeba się wpasować w dobrą godzinę. Idę na dworzec. Wiecie, co dzisiaj do mnie doszło? Dzisiaj do mnie doszło, że tyle podróżuję i tylko w Europie, na kontynencie europejskim przydarzyły mi się nieprzyjemne rzeczy typu ktoś jechał, rzucił we mnie puszką, ktoś jechał, rzucił we mnie kiepem, ktoś jechał, plunął na mnie, ktoś jechał, pokazał fakena, ktoś jechał i przeróżne takie przykre rzeczy. Mówię na autostopie. W Azji, w Afryce, w Ameryce Centralnej nigdy coś takiego nie miało miejsca. Nigdy, podkreślam, nigdy. I to jest naprawdę dość ciekawe. Kultura. Tutaj jak pytam, jak widzą, że ktoś jest zagubiony, tak jak ja, przychodzą, od razu chcą pomóc. Tyle ile mogą, to pomogą i powiem wam, że mamy się od kogo uczyć kultury i szacunku do obcych. Naprawdę. Tutaj już z panem dogadałem, to tak zwane są czariny nikaraguańskie. Sobie leżą teraz na spokojnie, tutaj można kupić owoce. O, jest kolejna, widzicie? Są 3. Lepiej nie zaczepiać, bo jak jedna wyskoczy
z klatą, to wszystkie inne też wyskakują z klatą. A tutaj są jakieś soczki. Może zaraz machniemy soka. Hola, hola señora. ¿Cómo estás? Ah, mucho bueno, muchas gracias. Dice Maiva, Inglés, Polonia. Sí. Sí, Polonia, no español. Sí, sí, sí. Tutaj są te soki. Soki, no. Tu dziewczyny bajerują, nie? A ty jakieś takie apio, banano, piña, batito. Więc tak, jedzie mikrobus. Za 2,40, za złoto 80 jechałby duży bus. Masaja. Jedziemy, tutaj jest cały szef całego przedziału masajskiego. Buenos... Oj! O kurde. Co to się pokręciło? Gdzieś tutaj się zapakować. Słuchajcie, jest gęsto. I ty jeszcze płacisz za taki transport, czajcie? Nie, że to autostopy, tylko płacisz. W takich warunkach. Wypchani jak w rodzynkowni. O, jeszcze chłopaki ziemniaki będą ładować. Na luzie, nie? Co tam? A tam kupiłem sobie 40 kg ziemniaków z kolegą w mieście. Ładujemy. Ciekawe, od czego wzięła się nazwa Masaja? Od Masajów? Cóż by Masajowie mieli wspólnego z Nikaragą? Tego nikt nie wie. Ludzie wędrują. Będzie to trzeba zbadać. Albo wy zbadajcie i powiedzcie. Zobaczcie na to. Z moją znajomością hiszpańskiego podróżowanie komunikacją publiczną jest banalnie proste. Albo to jest banalnie proste, albo ja mam taki instynkt dobry, albo mój hiszpański jest na poziomie już co najmniej A1. Poleciał szefu. Pani się ociągała, szefu nakrzyczał. Jakieś pierdziuchy pojechały. Lokalny autobusik. Masajski. My czekamy na kolejnego jakiegoś mikrobusa najprawdopodobniej. Ola. Dziewczyny tutaj. Moje przyszłe żony. To 72 km. Tyle dzisiaj, słuchajcie, na tym odcinku przewaliliśmy. W sensie przewalimy, bo jeszcze jedziemy właśnie busikiem do Granady, co będzie takim naszym finalnym punktem docelowym dzisiejszego odcinka. Ale idzie jak po sandale. Czyli dobrze. To miasteczko jest znane w sumie z ekspedycji, w sensie ekspedycji, no z wyjść na wulkan, na taki malutki wulkan, gdzie można zobaczyć buchającą parę i czasami lawę, jak ktoś ma szczęście. No ja już tych wulkanów trochę w życiu widziałem, więc nie zostaję tutaj. Bardziej interesuje mnie najstarsze miasto Grenada właśnie w Nikaragui, więc tam się udajemy. Dziewczyny wysiadają, my jedziemy dalej. Witam Państwa w Granadzie. Granada, takie miasto też jest w Hiszpanii na południu, w Andaluzji. I tam pierwszy raz w życiu miałem okazję być przez tydzień w takiej ukrytej wiosce hipisowskiej. Mistrzostwo świata. Słuchajcie, poznałem na autostopie dwie Niemki i pojechaliśmy tam. One tam jechały, ja nie wiedziałem gdzie, że takie coś w ogóle istnieje i też nie miałem za bardzo planu na siebie w tamtym czasie w Hiszpanii.
No i pojechaliśmy we trójkę i było super, zarąbiście. Planuję odwiedzić to miejsce raz jeszcze, ale z kamerą. No więc taka sytuacja. Nie wiem, czy dacie wiarę, ale to miasteczko, ja wam za dużo nie będę tutaj, wiecie, na razie spoilerował o tym mieście, ponieważ idę do hostelu się zabukować. Ale powiem wam jedno, taką ciekawostkę. Małymi krokami zbliżamy się do końca, ale póki jeszcze skończymy, pokażę wam hostel Spelunę, w której dzisiaj będę spać za, uwaga, 5 dolców. Tak, za 5 dolców. Więc o co chodzi z tym spoilerowaniem kolejnego odcinka o Granadzie? Chodzi o to, że to miasto było notorycznie napadane przez piratów. I no to jest ogólnie super ciekawa historia. Dlaczego przez piratów i jak, nie mając styczności z brzegiem oceanu jednego, czy Pacyfiku, czy też Oceanu Atlantyckiego po drugiej stronie, w jaki sposób piraci się tutaj przedzierali. To wam opowiem, moi drodzy, w kolejnym odcinku, więc bądźcie ze mną i dajcie subskrypcję, jeżeli tego nie zrobiliście, bo naślę na was wszystkie czarki z tego świata. Drucik jest, muzyka jest, więc wszystko się zgadza. Czarytka pospolita nikaraguańska. Cholera, dwie czarity. Udaje, że się nic nie dzieje, że ich nie zauważyłem, że w ogóle jest pełen luz. Tutaj naprawdę jest tak bardzo lokalnie. Cicho, spokojnie. Albo ja mam ten hotelik na takim wygwizdowiu. Ale ten taki gość, którego tam wcześniej na odcinku widzieliście, dał mi do myślenia. Mówi tak: Tomek, nigdy nie wiesz, kto słucha, nigdy nie wiesz, kto zna angielski, więc pamiętaj, pewnych tematów w publicznej przestrzeni nie poruszaj. Krótko, zwięźle i na temat. O, dorożka numer 008 albo 9. Jaki słaby wzrok, kurczę, ty. O co chodzi, ty? Mordo, odchodzenie ci się wzrok psuje. No i tutaj koniki mają specjalne takie te na dupkę, żeby nie srały na prawo i na lewo na mieście. I to się szanuje i to się wręcz propsuje. Najstarsze miasto kraju. Chociaż z tym najstarszym to ja bym trochę polemizował. Ale obserwujcie, bo możecie więcej dostrzec, niż mi się wydaje i niż ja dostrzegam niekiedy. Bo film można zatrzymać, a podróży no nie zatrzymasz. Jutro na wasze szczęście albo na moje szczęście. O, jakaś czarynka mała. Jutro jest poniedziałek, a jak jest poniedziałek, to dużo ludzi. Chyba dużo ludzi, nie wiem. Nie wiem, czy tutaj. To jest ogólnie droga prościutko do centrum, tak jak się byście kierowali na to wzniesienie tam z tyłu. A my tutaj mamy naszą miejscówkę. Czekajcie, żeby mnie nic nie przejechało, żeby szefa też nie przyjechało. To jest tutaj. Gdzieś tutaj mamy miejscóweczkę na dzisiejszą noc. Nasza Speluna. O mordo, i zamknięte. Sergio mnie tutaj przyjął, że tak wam powiem. Zobaczcie, jak tutaj pięknie światło pada. Mam nadzieję, że ten początek zaowocuje również dobrym pokojem i spokojem. Na grubo wleciało w hostelu. Zobaczcie, jaka wielka ikona. Powiem wam, że klimatyczne są te miejsca. Zobaczenie lawy 25 dolców, 100 zł. Pranie, czujecie to? Pranie 9 dolców amerykańskich. Suszenie 9 dolców. Obydwa 15, 60 zł za pranie i suszenie. Powiem wam tak, gdybym ja się zdecydował za 60 zł, słuchajcie, uprać sobie i wysuszyć, to możecie już odsubskrybować kanał. Bo to jest po prostu wręcz karygodne. Złe. Nieprzyjemne. Miejscówka się prezentuje w ten sposób. Nawet, szanowni państwo, jest basen. Proszę zerknąć. Ale kompletnie niezdatny do użytku, bo już na pierwszym patrzeniu już widać, że jest nieczyszczony.
Speluna jak speluna. Załączam światła. Nie wiem, czy tutaj jest 6 osób śpi. W każdym razie no jest wiatrak, jest klimatyzacja. Tutaj chyba o 10 wieczorem chyba włączają klimatyzację. No więc tak to mniej więcej wygląda. Moje łóżko jest tutaj na E, jak ewenement. Toaleta skromna, ale spoko. Miejmy nadzieję tylko, żeby nikt nie chrapał dzisiaj. Kończymy na dziś odcinek. Bardzo dziękuję za wspólną podróż przez ponad 170 km. A to jest, powiem Wam, niezły wyczyn w tego typu klimacie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna wysłać odcinek dalej pocztą sandałową do znajomych, na przykład SMS-em, Messengerem bądź WhatsAppem, bądź jakąś inną aplikacją do komunikacji. Ja się zmywam zjeść na miasto. Światło już pomału zachodzi, ponieważ dzień się kończy, więc kamera zbyt dobrze nie będzie sobie radziła. Mam nadzieję, że jak skończy tą podróż, ten projekt, to spróbuję ulepszyć troszkę sprzęt do nagrywania dźwięku i ulepszyć troszkę sprzęt, którym nagrywam, żebyście mieli lepszą jakość i lepsze wrażenie u siebie w domu. Więc co, kłaniam się nisko, wszystkiego dobrego, dotarliśmy bezpiecznie, jesteśmy u celu, czyli w Granadzie. Czołem!